Yusuf Ayaz oğlum, efsane bir tabak hazırladım sana, bak şu meyvelere bak. Neredesin ya Yusuf Ayaz? Yusuf Ayaz, neredesin oğlum? Ne yapıyorsun orada? Gel oğlum gel, bak sana ne getirdim, bak muz getirdim, kivi getirdim, gel. Otur şuraya da hadi güzel güzel yersin, tamam mı? Tamam ama dökme, tamam mı? Güzelce muzunu kivini ye, sonra beni çağır, ben tabağını alırım, anlaştık mı? Anlaştık mı? Burada ne güzelmiş, dediğimde peçete alayım. Oh no! Peçetemi de aldım. Bunu da aldım. Şimdi yiyebilirim. Sen miydin küçük bebek? Yoksa büyücü mü açacağım? Ne oldu oğlum, ne bağırıyorsun ya? Yemek bitirmedim ama birisi almış götürmüş. Kim götürecek oğlum senin meyvelerini? Birisi götürmüüş ama. Oğlum ben sana bak buraya 2 tane muz bıraktım. Bir tane kivi bıraktım. Kim götürecek ki? Bebek mi yedi acaba? Bebek yememiş. Kim yedi? Tamam, sen mi yedin yoksa? Yok. Sen yedin de hatırlamıyor musun? Yok, ben yemedim. Bir peçete alayım dedim. Bu meyveler vardı. Ağzımı silmek için. Yusuf Ayaz dur. Oğlum hırsız maymun bunların kokusunu almış olmasın? Olur. Eyvah, kesin hırsız maymun götürdü Yusuf Ayaz. Oğlum bu kapıyı kim açtı? Sen mi açtın bu kapıyı? Yok. Kim açtı bu kapıyı? Ben açmadım. Oğlum tabii kapıyı açmışsın. Hırsız maymun buradan girdi, hop muzlarını aldı gitti. Ne yapacağız şimdi, bunu nasıl bulacağız ya? Yusuf Ayaz burada mı acaba? Gel Yusuf Ayaz gel. Gel, dışarı mı çıktı, kapıya mı indi, ne yaptı? Gel bir bakalım oğlum. Gel oğlum bakalım, bu hırsız nereye gitti maymun ya? Allah Allah. Dur geç dışarı bakalım, dışarı mı çıktı? Allah Allah. Ay Yusuf Ayaz. Oğlum dışarı çıkmış bu maymun. Eyvah, muzlar da elinde ya. Ne yapıyormuş? Oğlum baksana. Ya bizde dalga geçer gibi muzları almış gitmiş Yusuf Ayaz. Ne yapacağız oğlum biz bunun? Allah Allah. Nasıl bulacağız? Muzları nasıl alacağız bundan? Bilmem. Oğlum gel bir şey düşünelim, gel. Babacığım bir şey düşünmemiz lazım. Bu hırsız maymun muzları almış kaçmış. Kapıyı şimdi kapatıyorsun sen de. En sonunda kapatıyorsun ya. Yusuf Ayaz, hiç oldu mu oğlum böyle ya? Başka muz da kalmamıştı evde. Ne yiyeceksin şimdi? Aa Yusuf Ayaz, aklıma bir fikir geldi. Ne geldi? Maymunu nasıl yakalayacağımızı buldum. Şimdi bak, o kokuyu aldı geldi ya. Biz oraya bir tane daha muz koyacağız. Bir de kivi. Kivi koymaya gerek yok. O muzu seviyor. Kiviyi niye götürdü onu da anlamadım. Oraya bir tane muz koyacak. O muzun da kokusunu alacak. Onu almaya gelecek ya. Ondan sonra küt yakalayacağız. Muzlarımızı alacağız. Nasıl fikir? Çok iyi değil mi? Ben şimdi hemen muz alıp geliyorum. Puan ver. Kaç? 20. Tamam, ben şimdi muz alıp geliyorum hemen. Yusuf Ayaz, al oğlum bunları tabağa koy. Tabağa koy bunları. Koy gel. Koy gel, hemen hırsızı yakalayacağız şimdi, gel. Hırsız maymun yakalanacak şimdi, gel. Onu, kapıyı da aç oğlum, aç kapıyı. Aç kapıyı da aç şimdi, bu kokusunu alsın onun bir. Gel şimdi, aç kapıyı, gel. Sen gel. Yok orada saklanma, gel, bizi görmesin. Bizi görürse gelmez, şimdi bekleyelim burada. Sence gelecek mi? Bence gelecek, bak. Dur bakalım. Evet dur bak, gelmeye geldi. Evet Yusuf Ayaz, dur şimdi dur. Meyvelere doğru gidiyor, dur. Muza doğru gidiyor. Şimdi Yusuf Ayaz, bunu sessizce gidiyoruz oğlum. Gel bak, muza doğru gidiyor ya. Biz de sessizce arkasından gidiyoruz. Dur. Ne yapacağız ama ya, nasıl yakalayacağız ki? Ben ayaklarından tutacağım, sen ellerinden, tamam mı? Yusuf Ayaz, yaklaşıyoruz oğlum. Yusuf Ayaz, yakaladım, sen de tut oğlum. Tut. Muzları al elinden. Muzlar al kaçıyor. Muzları elinden al Yusuf Ayaz. Muzları elinden al, kaçıyor. Eyvah, kaçırdık hırsızı. Olsun, muzlarımızı aldık ya. Oğlum kaçırdık yine ya. Muzları aldın mı oğlum? Aferin babacığım sana. Muzlarımızı kurtardık. Oh oğlum. Bundan sonra Yusuf Ayaz bak. Bundan sonra bu kapıyı açık bırakma, tamam mı? Maymun gelmiş ya. Efendim oğlum. Aferin sana. Süpersin. Hareket süper. Maymuna bundan sonra böyle yaparız biz de.
Böyle yakalarız onu takla atarak, tamam mı? Oğlum bak muzları zorla aldım, al otur da güzelce muzlarını ye. Hadi bakayım. Bu sen. Nasıl ya? Niye uğraştık o zaman sabahtan beri maymundan muzları almak için? Neden uğraştırdın beni bu kadar? Maymun yeseydi garip. Tüh, adama da o kadar şey yaptık ya. Yere atarım. Neyse ben bunları o zaman maymuna veririm. Birazdan gelir herhalde. Buralardan geçer, görürüm, veririm. Olur mu? Sen nasıl olsa yemiyormuşsun. Sana da kivi veririz o zaman. Maymundan kivileri geri isterim, muzları veririm. Olur mu? Aldın mı? Tamam süper, sen kivi yersin o zaman. Maymun da muzları yer. Kesmen lazım. Tamam ben onu keserim. Maymuna da muzları veririm.